Wel, fel dwedas i ar y cychwyn, dwi yn teimlo teyrngarwch i Gymru, a dwi'n derbyn, wrth gwrs, di pawb allan yn teimlo fel yna, mae rhaid i chi fod yn rhyngwladol hefyd, dwi'n deall hynny. Ond i mi, Plaid Cymru oedd yr unig ddewis, wedi hynny, dwi yn parchu egwyddorion y pleidiau eraill, achos mae'r egwyddorion yna hefyd i ryw radda yn rhan o'r hyn ydyn ni'n sefyll drosto, achos mae sosialaeth yn elfen bwysig, yn hanesyddol yng Nghymru, a mae gwir sosialaeth yn bwysig i mi yna hefyd, achos yn fan yna mae'r cyfiawnder cymdeithasol, a lle da chi yn sicrhau bod pawb yn cael yr un cyfle. Mae hwnna'n bwysig i mi, a bod o'n wedi cael ei wireddu y sefydlu ym mholisia Plaid Cymru. Yn yr un modd, allwch chi ddim osgoi be sydd yn egwyddor bwysig i mi lle mae'r ceidwadwyr yn y cwestiwn. Bod chi yn rhoi hawl i'r unigolyn datblygu ac efallai creu cyfoeth. Mae bob peth fel yna hefyd yn bwysig, achos wrth greu cyfoeth fel yna, mae'r economi, mae bobl lleol, mae'r economi leol yn gwella ac yn cryfhau, ac wrth gwrs wedyn economi Cymru ei hun. Felly mae yna bethau yn y pleidiau eraill sydd yn atyniadol, ond i mi y brif negas ydy ceisio rhoi pob math o ymgyrch a dylanwad i sicrhau bod Cymru yn cael ei lle yn y byd sydd ohoni.